ХӀинца и хьала кехат ду элира-кх, цигахь мел ваьхначийн тептар ду-кх хьан. Гайта цунах дерг дийца а, юха яккха и цхьа жима. ХӀинца хьала кехаташ дуй, тӀеяздина цӀераш, фамилиш, шайш а. Наха дуьйна мел пайда эцна хьан кхунах дуьйна. Со шозза чукъари а вахана, уьш а эцна. Дукха нах баьркан дуьйна. Оха тӀе дуьйна. Цхьа а аз пропускать вина саг ма вац кху жима а, воккха а суна. Чохь маса дийзалхо ву дуьйна. Церан цӀераш хӀун ю, ша долу хӀума хууш де дӀаяздина ма дац уьш дуьйна. Я юьртахь дуй, уьш мичахь Ӏийна а хаьа суна дуьйна. КӀотарахь шайн дахнаш лелош, кӀотаршкахь уьш мичахь Ӏийна а, ша долу хӀума суна хууш ду-кх дуьйна. ХӀунда аьлча соьга хоттуш дуьйна, цунах чӀогӀа пайда ийцуш нах бу-кх дуьйна, дуккха а дуьйна. ХӀинца кестала вахана хиллий хьо Шикъарахь? Шикъарахь дера вахана со. Август баттахь вахана со, дӀадахана со. Хилла. Цига вахча хӀун ойла хуьлу хьан? Меттигаш евзий хьан? Меттиг муха ца евза? Сан вай цӀе даьхкича Ӏийна, УАЗик волу машина яра, сан ГАЗ-69 ду. 40 шарахь и лелийна аса цига дуьйна. Ниси 40 шарахь лелла сан ду. Хийла хьала а, охьа а вигина хьуна аса дуьйна. Ай, эхкий а массо а хан дуьйна, со цига хьала а, охьа а ихош лелла-кх со дуьйна. Оцу 40 шарахь дуьйна. Иза хӀинца аса ду. ХӀара зама хийцаеш дӀаюьйхи аса машина дуьйна. Цхьаберш хӀун юьйхкахь а бохура, дӀадуьйна, йитина ца йитахь на память. ХӀун дер дара цунах, йитина боху аса дуьйна. Ийшаш яцара иза ма дем. ХӀинца оцу сацча тӀехь болчарах лаций дийца суна. ХӀо шикъарой бу барехь? Шикъарой бу-кх уьш, ша берш дера бу дуьйна. 20 июля 1906 год. ХӀара тенгахь даьккхина ду техьа? Шикъара даьккхина ду-кх юьртахь. Дера ду дуьйна. Яздина гуй хьан шикъара? ХӀара иза ду. ХӀара ду. Нах хилла-кх уьш, и хьаелла, и хӀума хьаелла. ХӀара хьаелли вайшимма? Оцу хьан кехаташ ду дуй? Кехаташ ду, хай. Со бузин. Ӏелим нах дуьйна. Махьамах бохуш молла вара, чӀогӀа дешна стаг вара, Ӏум бохуш схьа а вара, юха дуьйна. Арме бигина нах дуьйна. 30-ехь саг вахана Шикъара арме вигина дӀаван. Соьга списка а йохна церан ас йина дуьйна. Дера ю дуьйна. Евра. Цкъа цхьа а веарий царех? О, муха ца ву суна? Ша берриш бу, ша массо а дагам ву. Цкъа веарий царех цхьа а дийна? Оцу 30-нах дийна цкъа веарий цхьа а? ЦӀе а баьхкара цхьаберш. Зекар бохуш цхьаъ вера дуьйна, Къосум бохуш схьа а вера, уьш дуьйна, 40 дуьйна, второй годехь дуьйна. Бераш хьуьжар ярий оцу хенахь? Бераш Ӏамадорий хьуьжарехь? Хьо жима волчу хенахь? Хьуьжарехь бой? Ца Ӏамадора. Хьуьжарехь ца Ӏамадора. Со тхайн дас чу Ӏамавора дуьйна, иштта запрещённо ма дара оцу хенахь, и лело маца дайтура и хӀума дуьйна. Хьуьжарехь ца Ӏамадора. Дера ца Ӏамадора. ХӀинца хаза охьайогӀуш чухчаре ю-кх эццахь Шикъарахь? Водопад бо, да, чу кхийсина. И муьлхачу коьрта тӀера охьадогӀуш ду? ОхьадогӀуш волчу коьртах хӀун олу? Генара догӀуш дац иза дуьйна, генара догӀуш дац. Водопад хьалла дуьйна, гужий дозанчу ю дуьйна. Сан тӀе волуш меттехь цига ю бу. Дуьйна, цхьана дийнахь, саррат никъ беш гена хазаш дуьйна, оцу лам тӀера хьан хазаш ю. Со хьалаайвала, хьалла коьрта хьалаваьлча дуьйна, эхкан заман, хьуна ма тхуна хазаш ю-кх дуьйна, водопад ю-кх, километр 50, метров 50, 60 лакха ю боху суна-м ян ца йина, со ца вахана цига дуьйна. И водопад ю цига дуьйна чӀогӀа. Хьо хьаьжна со книжкайга яздина ю хьуна иза дуьйна. Иштта. ХӀинца эцци, оцу Шикъарара меттигаш юй, Сулейманов Ахьмада яздина топоним юкъахь ю-кх, и хьайна дагайогӀуш и цӀераш яхьа, хьенехкан Ӏинний, иза Басий, Гу бохуш, иштта цӀераш яха хуур дарий хьуна оцу меттиг? Дагаяийтал хьайна? Дера хуур ду, ван цӀераш. Меттиган боху аьлла. Халицун ара олуш яра ю дуьйна. Басан Басо ю дуьйна. ИнцӀара олу дуьйна, ДехачӀаган олу дуьйна, ЦӀедухе олуш ю дуьйна, КӀишдухе олуш Органисте ю, иштта дуьйна, Эрзашка олуш лахахь чу ю цхьа, лахахь Туйла олуш ю, Ӏовлашка олуш меттиг ю, Орсхойша олуш меттиг ю, ша массо а меттиг йовза суна, дера йовза дуьйна. Суна йовза ма ю ша массо а меттиг дуьйна. Оцу нахах дуьйна сох чӀогӀа пайда ма эца дуьйна, цхьа а хӀума ца хуьлуш нах дукха ма бу вайн дуьйна. Кегий ара а баьхна, дӀабигнарш цхьа а хӀума дага ма ца догӀу царна дуьйна. Хьан ден-нана маса шарахь ехара? Сан ден-нана дера вай дӀадохунда, цхьа кхо шо хьалха ме ца елира, дукха ехира иза-м чӀогӀа. Ехира дуьйна. Ша адам дукха дехаш меттиг ярий? Адам дика дахам дехара, делахь иштта цхьацца и лазарш хетарх вайна цига дуьйна. Ун догӀу дуьйна, нах байуш меттигаш хилуш хилла цига чӀогӀа дуьйна. А шира кешнаш дан дуй эцци? Ширнаш дуй, цхьа Ӏарбой йоза а доцуш, иштта цхьа таммагӀанаш тӀехь долуш шира чарташ дан дуй эцци? Ӏарбой йоза доцуш тӀехь. Доцуш бай? Ӏарбой йоза доцуш сурташ дац. Ца гина хьуна цигахь? Совсем доцуш бай? Хьал цхьа хьалхалера заманахь вай бусалба дин тӀеэцна хилла долу кешнаш чарташ дуй эцци? Я бусалба дин тӀеэцна хилла меттиг дуьйна. ХӀунда вайн юьрта йоллучуьра хьалха Маккарций корта олу цунах дуьйна. Корта бу цига дуьйна. Со хьежна цига дукха дуьйна. Оцу куьйса хьалаваьлча, цига хӀунда хьуна аьлча, лаха дуьйна, бай болуш, шера дуьйна, бай болуш меттиг ю и чӀогӀа дуьйна. Шера-м бац, басо ю-кх дуьйна. Эциг дуьйна. Цара цӀет духкуш олуш хиллах цара дуьйна. Цара хӀума деш хилла. Церан уьш бейх дехаш волаш, гӀанта ша дерриг и меттиг йолуш ю-кх цига хӀунца. Дера ю дуьйна. Тахана шу бахча шуна гур йолуш дуьйна. Ну, со ца хилча хуур-м дац, уьш тӀе шу бига дуьйна, санна а дуьйна. И меттиг йолуш ю-кх цига хӀунца. Цхьа шайн Ӏибадат деш меттиг хилла ю-кх? Ю, ю, шайн болх беш хиллах цара дуьйна. Цига махкара гуллуш хиллах цига дуьйна. И дохочу заманчохь вай къам цӀера арадоху заманчохь мел хан яра хьан? 14 шо дарах сан дуьйна. И де дагадогӀий хьуна? Муха ца догӀу суна дага? Дера догӀу дуьйна. Оцу Ӏуьйранна ара а ваьхна, ваьккхина дуьйна. Да, Заводской Ӏамбол меттиг ю, цига лаьцна хир тхан шалон дуьйна. 1 апреля тхо цига дуьйна. Оцу шалон тӀе машинаш дуьйна, цига тӀедехира тхо. 1 апреля кхочуш тӀедехира тхо дуьйна. Цул тӀаьхьа 1 апреля тхан шалон дуьйна, дӀайолаелира, Средняя Азия дӀаяхара. 1, хӀун яра, феврале дара, дац, дац. 1 йо. Цига дуьйна дӀа а яхана, цига дӀакхий, 14 йо апреля тхо город Туркестане кхечира дуьйна. Цига охьадойцура тхо дуьйна. Йиша-ваша маса дара шу доьзалехь? Доьзалехь боху? Тхо дуьйна. Йиъ йоӀ яра, ши кӀант вара, ялх дарах тхо дуьйна. Да-нана а долуш дарий? Да-нана а долуш дара. Шиъ а долуш дара. Оцу дуьйна. Вай дӀадолхуш, дӀадуьйш дийна дуьйна. Оцу юьртахь шикъара юрт ван хаьа ма хаьа. Оцу юьртара йисте хьалаваьлча дуьйна, оцу тӀаьхьа ю тхо Ӏеш хилла меттиг дуьйна. Тхан да кхайкхира тхога дуьйна, иштта дуьйна. Хьайн шен Къуръан хьаэцалаш дуьйна. Ша дӀа ца вайта хара аьлла дуьйна. Оха и Къуръан хьаийцира, Казахстане дӀа а дихьира, юха цӀе а деара. Оцу тӀе яздина яра тхан возрождение, 30-й год, я 9 мая вина ву аьлла дуьйна. И Къуръан оха юха цӀе а деара, оцу сан вешега дара, и вешан ваша валла, хӀунда цаьрга оцу чохь хила дезаш ду-кх и дуьйна. Иштта дуьйна. И хӀуманаш дарах суна дагадогӀуш дуьйна. Хьалхара буйш дуьйна, Шарвай олуш метте ехкара оха дуьйна, 23-й дуьйна. Иштта дуьйна. Сарахь хӀума тхо цига дӀа а ца кхечира, юрт ваштахь тхо ца бовлура уьш сарахь дуьйна. Цул тӀаьхьа дуьйна. И буйш цига ехкара юха Ӏуьйранна. Цига Ӏаш дара тхо дуьйна, делкъал тӀаьхьа дуьйна. Ло а долу дарс хьокхуш чӀогӀа дуьйна, погода хийцаелла вайн дуьйна. Хийцаелла тхо цара дуьйна. Лешкин хӀима олу меттиг ю цӀа, оцу хӀима дигарах тхо гӀаш ду. ХӀокхуш дарс дара, догӀуш ло а дара ду. И ду, видимо ду, суна даг юхуш ахь со ду. Погода изменить хилуш ю ду, уьш кхана ду, вайга хьабохлур бац, машина гӀор яц цига ду, уьш охьабарх ву аьлла ду, охьабарх вай кира тхо буьйсанна ду. ХӀинца и хан тӀе яьлла, и вай къам цӀера арадаккха, и дайта чу боху, кхиъна ваьлла кӀант хилла-кх хьо, хӀинца ши кхидӀа йолуш йолу хан дагаяийта хьайна. ХӀун леладора аша, Ӏуьйре а, суьйре а муха хуьлура хьо кхуьучу заманчохь? ХӀун белхаш бора ахь? Белхаш ду. Бежнаш дажадора, иштта ду, ишколе деша а дешар ду. ВорхӀалгӀачу классе дийшуш вара со ду. Ишкол стенгахь яра? Цига ши кхидӀа яра ишкол? Ши кхидӀа яра оцу метте. Оцу йисте яра ишкол вай. Семиклассный ду. Дукха ишколаш чекхъяьхна, ши-кхо бӀе бер со дийшуш хилла дара цига ду. Йо, Казахстане дӀавахча ас ду. БархӀ класс чекхъяьккхира, вечерняя молодёжь. Цига дийшира ас дика ду. Иштта ду.